Иахьа ҳтәылауаа гәыԥҩык аԥсуаа аԥхьа инаргыланы еибашьуеит Донбасс. Урҭ уатәи ахҭысқәа рылахәра зызку аибашьра аҽеиҵнамхырц, ҳара ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи ашьаарҵәыра иаламгыларц ауп. Аԥсуаа рҿы иҟоуп шәаргьы ибзианы ижәдыруа ажәаԥҟа: ҩ-рык еибашьуан, Ҳабыџь дцәаӷәон ҳәа. Иҳалшарыма уи аҭагылазаашьа абас ала азнеишьа? Хьаас имкыкәан ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа. Иаҳҭахуп зегь рыла ҳҳәынҭқарра ӷәӷәазарц, ҳхьыԥшымра аларҟәра аӡәгьы изымгәаӷьуа. Аха, иахьа излаабо ала, ҳара ҳакәым, аҳәынҭқарра дуқәагьы рхала мацара ирылшом агеополитикатә еиҿагыларақәа риааира. Убри азы, 2008-тәи шықәса рзы ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра ду Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҳарӷәӷәалароуп, ҳхатәы интересқәа ламырҟәуа,